Thiang ah phanh khawhnak a kan pek i amah zong thangṭhatnak caan ṭha kan neih khawh caah nunnak le damnak caan ṭha kan petu Pathian min ka thangṭhat. Tuchun a rami vialte Bawipa min in kut kan in tlaih hna. Pathian nih thluachuah van duhnak in pe cio hna seh. Tuchun hi Pathian nih lam a kan hruai i nili zan in zarhte ni nizan tiang kha BT meeting CBC USA BT meeting kha thanuam lunglawm tein kan hmang kho kan nei kho hna. Cucun hi bantuk kan program a dih hnu zongah tuchun ah CBC USA kan GS nih si thawngṭha he a kan telpi khawh caah a cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cucun tuchun i Pathian thangṭhatnak ah a kan lengmi hmundang ka dang vialte zong in mui tampi kan hmuh hna i kan lawm ti zong kha pastor dirhmun in van welcome hna ka duh i Khrihfabu nan dihlak nan cungah lawmhnak van chim zong ka duh fawn. Tuchun hi Bible study tawi tein chim ka duh i nan theih bantuk i tuchun cu Palm Sunday a si. A tawinak tein chim ahcun tuchun cu Jerusalem ah lianngannak he kan Bawipa Jesuh Khrih a luh ni a si. I Jesuh Khrih kha bantukin Jerusalem a luh lio ah mi tampi hna nih tumkau thlir in le khati bantuk thing hnah i thlir in Hosana Hosana tiah an thangṭhat i kha bantuk an rak don i cu bantuk ni le caan cu khatlei kam in van zoh kha Pathian kha Jesuh Khrih kha sunpar le ngannak lawng te hlah maw an pek rua ti awk kan um nain caan rau lo ah mipi lung ai thlennak cu ho paoh zong nih kan hngalh khawhmi kha a si. Fiang deuh kan chim ahcun tuchun ah Jerusalem ah a lut i Jerusalem i a luh tikah Jesuh Khrih kha lianngannak he a lut ko nain vei ah zanlei hi Jerusalem riat loin Bethany ah khan Mary le Martha le Lazarus sinah khan a dawt zultu he an riak. Jerusalem le Bethany cu meng hnih hrawng ai hlat i a karlak ah khan Olive Tlang kan timi kha um i Olive Tlang cu Jerusalem nakin pe 300 hrawng a sang deuh i cucaah cun Bethany in van hon ah Olive Tlang cucun Jerusalem kha hei cuanh i a lang khomi kha si. Cu bantuk dirhmun in ti le ram a ummi ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih tuchun ni hi Jerusalem a lut i zanlei ni hong tlak cun Bethany ah a hawikom ṭha Mary le Magdalene Mary le se Martha sinah Lazarus sinah khan a va riak. A thaizing nikhat ni kha cucun Bethany in a van a thawh ṭhan i Jerusalem a kal ṭhan i lampi i theipi kung a hnah corh buk i a um i a tlai lomi chiatserhnak zong kha kha khan a cangmi si. Nikhat ni ah Jerusalem a kal i cawnpiaknak tuah, nihnih ni a kal i cawnpiaknak a tuah ṭhan. Nithum ni ah khan cun mipi kha an buai cang, zeicahtiah mipi nih khan amah kha an cohlang tuk ti lo. A thaizing cawn nilini kha cu Lanhtak puai kha van si cang caah cu Lanhtak puai ah khan Jesuh Khrih zarhpini tuchun bantuk i tum hna a thlir in Hosana Hosana tiah a timi vialte kha an lung ai thleng cang i Jesuh Khrih vailam ah that ko ti tiang in aumi hmanh kha an rak si. Cu dirhmun cu tuchun i kan Bawipa Jesuh Khrih Lanhtak puai zawh ding in Jerusalem ah a rak luhnak kong kha kha vial khan siselaw cu kong cu a peh thliahmah te khan tu zarh hmaizarh chungah hin nithum zan in thawngṭha chimnak zong kan nei te hna lai i Easter Sunday hmaizarh tiang zong kha kha bantukin Pathian bia chimnak le kha bantuk Pathian thangṭhatnak cu kan peh te lai. Sinain tuchun ah tlawmpal caan tawite van lak in chim ka duh ṭhanmi cu misual kan si ruangah Pathian muisam kan kenmi kha a rawk timi kha kan chim. Le makha a rawk kan timi kha zei kan si lai distorted ti si mirang holh in te le kha kha a dihlak a rawk ke tlau ti si lo a cheu chum a rawk Pathian muisam kan kenmi kha khi zei kan ti lai sualnak nih a cheu chum a rawk tikah cu Pathian muisam kan kenmi kha neih ṭhan a hauh caah cu neih ṭhan ding in kha muisam a kan pe ṭhantu cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha si. Cucu zumhnak in a si kan ti cangmi kha si. Ka van nawl ṭhan. Fiang deuh kan hngalh khawh nakhnga dingah Cathiang rel dingin Korin kuat nih a ngan panga caang 17 kha hrinṭhannak thawngṭha kan chim paoh kan chim lengmang. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Hihi serthar a si tiah King James Version nih a ṭial mu. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang a ti. Le cucu Jesuh Khrih nihin i Jerusalem ah lut i a ra laimi ningani ah vailam ah thlai dingmi Jesuh Khrih zumhnak in kha bantuk i Pathian muisam kan neihmi kha kan nei ṭhan kho tinak kha si. Le cucaah cun ka hin close a ngan pathum cang kua cang hra zeitindah ti ve ti cu Paul nih Paul ca kuat lawng te sale te nan minung hlun cu a hman tawnmi ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u a ti. Biatak i a nung cangmi kha lih chim lo ding, pakhat le pakhat ke hleng hlah u ti khi si mu. Cucu hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmang mi a si i hika zawn te ah kan van chimmi kha mithar kan sinak nih khan sertu Pathian nih amah muisam kan kennak kha amah mui lo deuhdeuh in a van kan sernak si. Cu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawhnak hnga caah khan a si. Pathian kan hngalhnak kha a muisam kan neihnak si. Cucu Pathian kha kan hngalh khawhnak caah khan a si ti kha a chimmi si. Paul nih cun Khrihfami kan si bantukin kan sining thar kan ngei i cucu sertu muisam kha kan keng timi kha a chim duhmi si. Le cucaah cun zumtu a si Jesuh Khrih bawi le khamtu a comi nih cun cu kan ngeih ṭhingmi kan ti lai mu a tlaumi Pathian muisam kha duhsah in kan van nei kho ṭhan. Le Jesuh Khrih zum ve lomi cu sining kel in muisam Pathian muisam kha ngei taktak loin a chambau i sualnak nih khan kan nunnak kha rawk peng. Korin kuat hnih a ngan pathum caang 18nak ah kannih caah hmaikhuhnak puan kha um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bantuk khin kan langhter ti. Minung nih thlalang kan zoh i fiang te kan hmuh bantukin Bawipa sunparnak hi Jesuh Khrih kan zumh hnuah nunnak thar kan nei hnuah sertharmi kan si hnuah cun cu a nun cu kan nun ah a lang ding si. Thlalang kan i zoh i kan hmuh bantuk tein cu nunnak thar kan neihmi cu Pathian muisam kan kennak te cu kanmah zong nih hmuh ṭhan khawh ding kha a si ee timi kha Paul nih a chim i cuticun sungpar chin lengmang in sungpar ti na ti le sungpar ti nakin sunpar ti he a aw hmaan deuh rua lai ka ti. Sunpar chin lengmang ding in amah lo chin lengmang ah thlen kan si. Cucu thlarau simi Bawipa rianṭuannak a si ti. Pathian rianṭuannak in cu vialte cu kan hmuh khawhmi si ti kha a chim. Le hika zawn ah hin a mirang holh in hong fiang ngai rua te ka ruah e. But we all, with open face, beholding as in a glass the glory of God, are changed into the same image from glory to glory, even by the Spirit of the Lord. Ati. Sunpar chin lengmang in kan nunnak kha hiti bantukin Satan rianṭuannak chung kan luh i vulei duhnak kan hman i zohchia muichia an ummi kha Pathian sunparnak a langhnak ca ding ah khan thlarau rianṭuannak in kannih cu Bawipa sunparnak ah khan si kan lang deuhdeuh kan a pe deuhdeuh i cucaah kannih cu thlarau rianṭuannak thawngin Pathian sunparnak kha kan langhter khawhnak a si. Bawipa muisam kha ṭha tein kan neih ṭhan khawhnak a si. Cucu vai ah hin hmai ah kan pe te dingmi ah Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah cun cu Pathian muisam kan kennak cu tling tein kan ngeih khawh lai timi kha hmaizar ah kan pe te lai. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.